Live streaming is on. Yes, good evening, everyone. Today we study English and in the module 5. And in this module, I bring you the vocabulary, listening, speaking, reading, writing, and grammar. And I hope you all will learn from video clips already before meeting me now. Okay, so let's start with our lesson. I will share the lesson and teach you by now. If you have already done exercises by my guiding on video clips, you can answer the you can give me the answer or compare the answer with my answer given to you in the live teaching now. Okay. OK សួស្តីទាំងអស់គ្នានេះគឺជាការរៀនភាសាអង់គ្លេសដែលយើងអឺនិយាយពីមេរៀនទី5និយាយអំពីអ្វីដែលយើងបានរៀនរួចហើយតាមវីដេអូឃ្លីបអូខេតែបើមិនតាន់បានក៏មិនអីដែរយើងចាំរៀនទៅពេលនេះតែបើបានរៀនតាមវីដេអូឃ្លីបហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចយកអ្វីដែលបានរៀនពីវីដេអូឃ្លីបមកប្រៀបធៀបជាមួយនឹងអ្វីដែលខ្ញុំបង្រៀននៅពេលនេះអូខេ The workplace. What is the workplace here? ទីកន្លែងធ្វើការងារ the workplace. Okay, first you need to learn the useful language from module 5. Now I read the word for you. I read only English. For Khmer, you can read by yourself. Okay, attend a meeting, commission, give a presentation, go along with you, hold a meeting, installation, move on to the next point, reach an agreement, run a meeting, see your point, set the agenda, take the minutes. And these are expressions that you need to remember. Can I just come here? Do we all agree? Have you reached an agreement? Okay, how do you feel about that idea? I agree. I disagree. I see your point, but
I suggest we move on to the next item on the agenda. I think I'll go along with you there. I'd like to suggest that we should. I'd like to know more about. I'm sorry, but I just can't agree with you there. It seems to me that let's move on. Sorry, but I don't quite follow you. Sorry, but. Sorry, I don't understand. What do you think? Why don't we? Would you mind telling us a little more about? And now we have exercise 1 and exercise 2 about reading. Exercise 1, the question asking you, do you have paintings and art where you work or study? Do you like it? Does it help you? Okay. Can you answer this question? At art at work មានន័យថាសិល្បៈគំនូរនៅកន្លែងធ្វើការងារយើងនៅកន្លែងធ្វើការយើងមានគំនូរទេនៅកន្លែងសិក្សាយើងមានគំនូរទេអាហ្នឹងអ្វីដែលគេសួរលើកទី1សំណួរទី1តើយើងចូលចិត្តវាទេតើវាជួយអ្វីដល់យើងទេរូបគំនូរហ្នឹង Okay, so that's your own answer. I don't have for you. If you have, anyone have, please answer. Okay, no one answer. So go to exercise 2. Read about the company deals with art in the workplace. Complete the information with answer A, B or C. Okay, នេះចម្លើយគេឲ្យមាន A, B, C ឬក៏ D អញ្ចឹងយើងយកមកបំពេញទៅតាមលេខ1ដល់លេខ12នេះអូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុង reading នេះខ្ញុំនឹងចាក់សំឡេងឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាចាំបំពេញតាមសំឡេងណាឥឡូវខ្ញុំកាត់ចម្លើយនេះទៅដាក់ខាងលើដើម្បីឲ្យជាជំនួយដល់ពួកយើងក្នុងការស្ដាប់ហើយនឹងធ្វើលំហាត់មួយនេះជាមួយខ្ញុំនៅពេលនេះតែម្ដង Okay, do exercises with me now. Okay. នេះជាចម្លើយហើយខ្ញុំកាត់ចេញមកដាក់ឲ្យស្មើគ្នាទៅយើងស្រួលមើលណាយើងស្រួលមើលខ្ញុំប្រេកធំតិចអូខេអ្នកខំថាអ្នកទាំងគ្នាមើលឃើញណាអញ្ចឹងឲ្យគ្រប់12លំហាត់មិនតាន់គ្រប់ទេធំតូចពេកចឹងដាក់130អត់ទៀត125អូខេ120ណាគ្រប់12ណាបងប្អូនចាំស្ដាប់ហើយចាំយកពាក្យហ្នឹងមកបំពេញណាអូខេខ្ញុំចាក់ឲ្យស្ដាប់នៅពេលនេះ
Founded in 1979, International Art Consultants has been sourcing and commissioning art worldwide for over 25 years. We work with clients in the corporate, hotel, healthcare, and urban regeneration sectors. Our clients range from multinational companies with £1 million art budgets to organizations renting art for just £10 a week. A team of 14. We are small enough to care and large enough to cope. We offer a unique combination of commercial experience, specialist art knowledge, and high-quality service and support. Whatever the size of the project, our aim is for all our clients to be 100% satisfied with the end result. Over 75% of our work comes from repeat business or referrals. We work alongside professional artists who create art of the highest artistic and technical quality, and all our staff has different areas of specialist art knowledge and expertise. We hope that you will make an appointment to visit us, look around the galleries, use the visual reference databases, and discuss your particular art requirements with us. អ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់បានខ្លះទេបំពេញបានខ្លះទេពីលេខ1ដល់លេខ12មានទេមានបានបំពេញខ្លះទេបំពេញបានខ្លះទេអូខេមានអត់អូខេយើងស្ដាប់ម្ដងទៀតណាស្ដាប់ម្ដងទៀត Founded in 1979, International Art Consult. Founded in 1979, International Art Consultants has been sourcing and commissioning art worldwide for over 25 years. We work with clients in the corporate, hotel, healthcare, and urban regeneration sectors. Our clients range from multinational companies with £1 million art budgets to organizations renting art for just £10 a week. A team of 14. We are small enough to care and large enough to cope. We offer a unique combination of commercial experience, specialist art knowledge, and high-quality service and support. Whatever the size of the project, our aim is for all our clients to be 100% satisfied with the end result. Over 75% of our work comes from repeat business or referrals. We work alongside professional artists who create art of the highest artistic and technical quality, and all our staff has different areas of specialist art knowledge and expertise. We hope that you will make an appointment to visit us, look around the galleries, use the visual reference databases, and discuss your particular art requirements with us. Yes, everyone. Number 1. What you complete? A, B, C, or D? Yes. តាមការស្ដាប់មិញយើងបំពេញមកលេខ1តើជាមួយនឹង A, B, C ឬក៏ D? A លោកគ្រូ A. A, very good. Number 2. Number 2. B លោកគ្រូ B. Number 2, B, you're right. B. Yeah, B, you're right. And number 3. D. Number 3, D. Okay, number 4.
C. C, you're right. Number 5. Number 3 D. Number 5. A là của A. A, you're right. Number 6. Number 6 D. Number 6, D. Yes, D. Number 7. Number 7. D đây là của. Yeah, D đây. And number 8. Number 8. B. B, you're right. Number 9. Number 9 D. D. Okay. Number 10. Number 10. B. Number 10. B, you are right. Thank you. Number 11. Make. A. Make. A. Number 12. 12. Requirement. C. Yeah, requirement C. You're right. Okay. Hey, bây giờ đến chế ta nè. Chế ta riêng ăn liệt chế. Vừa trời tung on miệng khói mùi. Sắp bị đọc được kia. Một sao mấy. Một sao mấy sẽ đạp được kia đấy. Bên tay có bàn trời tung được dưỡng ấy nè. Ok, dân bộ dân trời tung đấy. Nên sẽ chùm lại trời. Ok. Chẳng dân từ riêng mùi chết cứ listening. Mình cứ reading ấy, bên tay nhóm chân này ở bộ dân sẽ đạp. Nhóm play tạm computer, ở nhà tổng sẽ đạp. Bộ computer vì miền cả lại play bàn. Đã so với tức vì play ảo vậy. Đấy. Lấy dân miền listening đi, listening original trên bị dập hơi nữa. Mình play được nhóm mấy nhỉ. Mình cứ play tạm computer ní. Có play computer được ní bên tay về chia recording nhé, recording. Chẳng khả năng exercise 5.1, exercise 3 and 4, we complete by using listening 5.1. So what you complete? Ta dân complete đường ấy. Cứ complete bị lệnh mũi đó lệnh pram. Lệnh mũi mình thật nạ ca làm bổng này cái đã thật 5 main stages. Đâm nạ ca sầm khăn 5 dân pe dương chưa cầm nụ dương tới đâm nạ ca thì mũi dương thua ấy đâm nạ ca thì bi thua ấy là hốt đó đâm nạ ca thì pram trong cào rồi cầm nụ đạn nơi khăn nóng nơi khăn nóng cả lạnh cả gì bao dương âm bánh mấy cả nhà trong ấy trở lại mình trong ấy Sẽ phách đó cô. sẽ bịch hay gentleman mấy trong ấy Mr. ấy kia mình sẽ bịch xong rồi bịch đó em không phải có bút thiền đi có chọn nó bị nó做翻出口 xong rồi bịch mình hai năm mình tiết bảo đó Nhông mình. ba slide mình nhé, slide bên nhông mình nhé. Xăm bên nào anh? Thì xong bên là rạch. Là rán. Nhằm rồi mới chung mô sinh. Cảm thi nắng về cảm thi slide dẫn việc lại nâng môi để mưa mình khơi nhẹ này về. Khơi chung mô dương chẳng. Ô này, xăm bôn là rài. Xăm bôn là rài. Thì nè, lại top một nhóm xăm tới bích nâng xăm bôn là rài. Ok, thank you.
អរគុណច្រើនណាហើយយើងតទៅទៀត listening អញ្ចឹង listening ទី1ឲ្យ part 1 ហ្នឹង 5.1 គឺយើងឆ្លើយអាហ្នឹង 5.2 យើងធ្វើម៉េច Okay, listen to the second part of the interview. Does the consultant normally recommend traditional or modern artworks for company and why? គេថាស្ដាប់ភាគ2នៃ interview ហ្នឹងសម្ភាសន៍ហ្នឹងតើអ្នកពិគ្រោះយោបល់ consultant ហ្នឹងអ្នកពិគ្រោះយោបល់ណាជាធម្មតាណែនាំគំនូរសិល្បៈគំនូរទំនើបឬក៏បុរាណសម្រាប់ក្រុមហ៊ុនហេតុអ្វីអូខេបន្ទាប់មកលំហាត់លេខ6គឺយើងធ្វើអីគឺយើងសរុបចូលគ្នាទាំង 5.1 and 5.2 ហ្នឹងទាំងភាគ1ភាគ2នៃ listening ហ្នឹងយើងឆ្លើយសំណួរ6ជ្រើសរើសពី1ដល់4ជ្រើសរើសសំណួរទៅបំពេញប្រយោគឲ្យត្រូវដល់ពី5 6គឺឆ្លើយនឹងសំណួរណាអូខេអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានធ្លាប់និយាយពេលយើងមុននឹងស្ដាប់គឺយើងមើលលំហាត់វាសិនល្អជាងអញ្ចឹងមើលលំហាត់វាសិនចាំស្ដាប់អូខេបើសិនក្នុងការប្រឡងវិញប្រឡងស្ដាប់គេឲ្យលំហាត់មកយើងក៏លេចមើលលំហាត់ឲ្យលឿនដល់ពេលសំឡេងវាដើរទៅយើងអាចដឹងថាយើងត្រូវឆ្លើយអ្វីខ្លះណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអានលំហាត់ដែលត្រូវបំពេញចាប់ពីទី3មកអូខេ draw up selection of possible artwork មានន័យថាគូសពង្រៀងណាគូសពង្រៀងអំពីសិល្បៈគំនូរដែលយើងអាចនឹងយកមកណា installation បំពាក់ select or commission artwork ជ្រើសរើសសិល្បៈគំនូរឬក៏ជួលគេឲ្យគូរគំនូរណា art consultant makes initial visit អ្នកពិគ្រោះយោបល់ផ្នែកគំនូរហ្នឹងគាត់បានទៅលេងលើកទៅមើលទីតាំងយើងជាលើកដំបូងpresent possible choice to client បង្ហាញពីជំរើសអាចយកបានទៅដល់អតិថិជន Okay exercise 6 if you are interested in having art in your workplace the best thing to do is to A ask an art consultant to visit the premises. B. Look where you want to put the paintings and decide how many you need for the size of the building. C. Decide what type of art you like. And question 2. The art is usually chosen by the specialist, by the client, with Okay, thank you, Sokjia. Sokjia also answer. Thank you. Sokjia, you are right. Number 6D. Okay, ខ្ញុំផ្លេចមើល YouTube ងាកទៅឃើញ Sokjia ឆ្លើយណា Okay, អរគុណ Sokjia. Okay, អញ្ចឹង number 2, the art is usually chosen A by the specialist ដោយអ្នកឯកទេសណា by the client ដោយអតិថិជន work with both sides in agreementភាគីទាំងពីរក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងមួយ Number 3 with a specially commissioned work of art it is best that you let A the consultant tell the artist what you want the artist know what you want C the artist make most of the decision 4 the consultant believes that choosing art for the workplace is about A. Everyone agreeing on what they like. B. Having something nice to look at. C. Letting people know what kind of company you are. And 5. Why do most companies choose contemporary or modern art? Contemporary មានន័យថាពេញនិយម modern art គឺគំនូរទំនើប A. Because people don't like traditional art. B. Because people don't know if it's good or bad. C. Because it sends out a certain message about the company. Number 6. What does the interviewer think is a good idea? A. To rent the art. B. To buy the art. And C. To regularly change the art. So now you can listen. I will move the listening script according to the recording. ខ្ញុំនឹងទាញអត្ថបទតាមចុះអញ្ចឹងទៅតាមអ្វីដែលគេនិយាយណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងសាំចាប់ស្ដាប់មកខ្ញុំ
ការសម្ភាសជាមួយអ្នកពិគ្រោះយោបល់សិល្បៈគំនូរ An interview with an art consultant. Module 5, Listening Script 5.1, An Interview with an Art Consultant. Part 1. I'd like to begin by asking you to imagine that I've been asked to find some art for my company's offices. Where would I start? Well, the first stage in selecting art is normally for one of our art consultants to visit you on site to assess the location, the size of the area, and the style of the building, and so on. How much difference does it make where I actually put the paintings? A great deal. Art needs to be placed taking into account the function of a space. Different types of art are appropriate for different areas. Once we have an idea about what kind of work it is you do and how the space is used, then we begin to find artworks and present a selection of art for your business and building. We can do this on site, or you can visit our galleries. The whole thing is a two-way collaborative process. So you already have the painting? Yes, or we can ask an artist to create works for your specific space. In this case, the client has some input, but it's important to remember when choosing workplace art that art is not your brand. If you ask the artist to emphasize your company image in some way, you'll just end up with bad art. Either way, you have an art consultant who oversees and project manages the production of any commissioned artwork and makes sure it's completed and installed on time and within budget. And that also includes fitting appropriate lighting and any other maintenance and fitting that you may. Okay, thank you for your listening. So, exercise 3 and 4 for 5.1. Okay, so which one is number 1? Number 1 is art consultant make good. Art consultant make initial visit. 2. 2. Select one the answer. Number Yes. 2. Present possible choice to client. Good. Present possible choice to client. You are right. And number 3. Yeah. Number 3. Action is draw up selection. You're right. Draw up selection of possible artworks. And 4. 4. Select or commission artwork. Okay, select or commission artwork មានន័យថាយើងជ្រើសរើសគំនូរឬក៏ជួលឲ្យគេគូរណា commission កន្លែងហ្នឹងមានន័យថាផ្ដល់ប្រាក់កម្រៃអញ្ចឹងគំនូរប្រើប្រាក់កម្រៃជួលគេឲ្យគូរណា and the last one I don't ask you just put last one is the easiest answer. Okay, so now we listen to another part. Part 2. Listening Script 5.2, An Interview with an Art Consultant, Part 2. One thing I don't understand is how a company ever decides what to choose. I mean, art is such a personal thing. How does anyone ever agree? Well, that's true. I think it's important that you don't set up committees or anything.
If you have a workforce of 300 and you ask everyone, you'll get 300 different answers. No, you need to keep it small, just 1 or 2 people. But choosing art for your offices isn't necessarily about choosing what the individual likes. The real benefits for a business are that the artwork gives a positive image to clients. So, what's a typical type of art? It's so varied, but in general, I suggest something strong and bold. If it's just light colours that no one can really see, it's pointless. You need art which shows your clients you have good taste and that you are successful. I often go into buildings and look at modern art and think, what is that? It isn't of anything. No people, nothing. Why do so many companies choose it? There are a number of reasons, other than the fact that the managing director might like it. You don't want art that will offend anyone. So a painting of a man and a woman with no clothes on is a bad idea. Similarly, a landscape or a painting of the countryside is the sort of thing you have in your living room at home and doesn't look very corporate. Also, the art needs to say what kind of company you are. Most companies want to give clients the message that says, we're modern and we're planning for the future. A classical painting says, we're old and traditional. A painting by a young, modern painter gives a more positive image. And remember, it doesn't have to be a painting. A sculpture in the reception area can be very effective, for example. Finally, all this must be very expensive. How does a company justify thousands of pounds on this kind of thing? It can be expensive, but of course many people rent works from us for as little as £10 a week. It also means that if you change your mind after a year or so, it's easy to change the piece. That sounds like a good idea, I think. Okay, thank you for your attention to listening. And people in YouTube, don't forget to write down your name and ID so that I can give you attendance អ្នកនៅលើ YouTube សរសេរ ID សរសេរឈ្មោះនិង ID ផងណាដើម្បីស្រួលខ្ញុំដាក់វត្តមានជូន Okay, exercise 5. Does the consultant normally recommend traditional or modern art? Yeah. Modern. Good. She recommend modern art. She recommended modern art. And why? Yeah. Answer when asking why, use because. Because you can answer because modern art show you what? So that you are what? Any idea? So that you are modern company. A modern company with new idea. Okay, she said so. Okay. That's if you choose traditional art, it means you are old and lack of idea. If you choose traditional art, it means you're old and lack
of idea តាំងរូបបុរាណពេកគឺថាយើងនឹងចាស់ពេកហើយនឹងខ្វះគំនិតថ្មី lack of new ideas យើងមានគំនិតថ្មីទេដូចជាក្រុមហ៊ុន Apple ទេក្រុមហ៊ុន Apple ល្បីណាតែជាក្រុមហ៊ុនមួយដែលគាត់ដាក់អត្តរូប Apple ឲ្យជាសញ្ញារបស់គាត់អញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចApple គឺជានិមិត្តសញ្ញាជាតិរបស់កាណាដាណាកាណាដាគាត់ប្រើរូបរូបអីគេដើម Apple ហ្នឹងផ្លែវាស្លឹកវាហ្នឹងគេយកដាក់ទង់ជាតិណាដល់ពេលក្រុមហ៊ុន Apple វាយករូប Apple មកដាក់មកមានន័យថាម៉េចអ្នកណាដឹងហេតុអីបានគេយករូប Apple មកដាក់ជាសញ្ញាក្រុមហ៊ុនគេអូខេអ្នកណាដឹងមានអ្នកណាដឹងអត់មានអ្នកដឹងទេខ្ញុំក៏ដឹងដែរណាអត់ដឹងដូចគ្នាសួរយើងតែគ្មានចម្លើយOkay, Bonaran, I hope you can come back soon. Yeah, Bonaran សូមចេញមុនបន្តិច Okay, so everyone, number one, if you are interested in having art in your workplace, the best thing is to do is to A, B, C. Which one? B. Okay, thank you for your answers, Epic. Actually, answer is A. It's A. បើសិនជាយើងចាប់អារម្មណ៍ថាចង់ដាក់គំនូគឺតើយើងអញ្ជើញអ្នកខាងពិគ្រោះយោបល់មកមើលកន្លែងយើងសិនណា premise មានន័យថាបរិវេណ premise បរិវេណ number 2 the art is usually okay ស្រីពេជ្រកុំអន់ចិត្តណាខុសទៅការរៀននោះមិនបញ្ហាទេណាសំខាន់យើងបានឆ្លើយគឺល្អបំផុតហើយណាសិស្សដែលបានឆ្លើយគឺល្អបំផុតហើយចុះសិស្សអត់ឆ្លើយក៏មិនអាក្រក់ដែរគ្រាន់តែថាយើងអង្គុយចាំមើលទៅក៏បានដែរណាអូខេតែបើយើងបានឆ្លើយបានចូលរួមចំណែកយើងមានអារម្មណ៍ថាយើងដូចជាបានចូលរួមរឿងមួយណាអញ្ចឹងខ្ញុំសរសើរអ្នកចូលរួមអ្នកអត់ចូលរួមក៏លើកទឹកចិត្តដែរណាមិនបង្អាប់មិនបំបាក់ទឹកចិត្តអ្នកទាំងអស់គ្នាទេណាឲ្យតែចូលរៀនគេអរគុណច្រើនហើយណា23នាក់ហើយបានចូលរៀនហើយនៅលើ YouTube មាន5នាក់ទៀតប៉ុន្តែអត់តាន់ដាក់ឈ្មោះសោះអ្នកនៅលើ YouTube ណាលើ YouTube មាន5នាក់ទៀត Number 2 the art is usually chosen A B C you are right with both sides in agreement ស្រីពេជ្រមិនអន់ចិត្តណាឆ្លើយខុសមិនត្រូវអត់ទេបាទអត់អីទេត្រឹមត្រូវហើយមិនមានអីអន់ចិត្តទេការឆ្លើយខុសតែខុសនោះសូមបន្ទុកផងអត់ទេអ្នកធ្វើគឺមានខុសមានត្រូវបើអ្នកមិនធ្វើគឺអត់មានខុសអត់មានត្រូវទេណាគឺខុសជានិច្ចណាដូចអ្នកទៅដូចថាឥឡូវគេដាក់អាហារូបករណ៍ទៅក្រៅប្រទេសមិត្តភ័ក្ដិខ្ញុំគាត់អត់ហ៊ានដាក់យើងក៏ហ៊ានដាក់គាត់ធ្លាក់ហើយដល់ខ្ញុំហ៊ានដាក់អាចសង្ឃឹម2ធ្លាក់ឬក៏ជាប់អញ្ចឹងណាដូចគ្នា Number 3 with a specially commissioned work of art it's best that you let ក្នុងលក្ខណៈយើងជួលគេឲ្យគូជាពិសេសវាជារឿងល្អបំផុតដែលយើង A B C B you are right B អូខេប្រាប់គេទៅយើងចង់បានអីគេគូតាមហ្នឹងហើយ
Number 4, the consultant believes that choosing art for the workplace is about C. Hey, you are clever. You are really clever. C ពិតជាស្ដាប់បានល្អណា 5 why most company choose contemporary or modern art ហើយបានក្រុមហ៊ុនមួយចំនួនជ្រើសរើសគំនូរទាន់សម័យឬក៏គំនូរទំនើប A B C C. C លើនេះអត់សូវច្បាស់ខ្លាំងសោយ អូខេត្រូវហើយ C ណាចុងក្រោយខ្ញុំជឿថាអ្នកទាំងនេះច្បាស់គេប្រាប់ថាគំនូរថ្លៃណារាប់ពាន់ផោនអញ្ចឹងធ្វើម៉េចមានលុយណាទៅទិញរាប់ពាន់ផោនឬក៏ជួនកាលក្រុមហ៊ុនមានលុយទិញប៉ុន្តែវាចំណាយខុសរឿងក៏គំនូរសោះអស់រាប់ពាន់ផោនអញ្ចឹង what does the interview think a good idea A. ជួល good ជួលវិញណាជួលល្អជាងណាដោយខ្ញុំធ្លាប់ពីមុនខ្ញុំធ្លាប់បើកផ្ដល់សេវាបោះពុំមួយពីមុនមកតែម៉ាស៊ីនកូពីខ្ញុំភាគច្រើនខ្ញុំជួលគេទេខ្ញុំអត់ទិញទេហើយមិនមែនអត់មានលុយទិញទេតែហាងនឹងបិទហើយណាបិទយូរហើយគឺដោយសារម្ចាស់ផ្ទះគេអត់ជួលផ្ទះឲ្យយើងជួលរកស៊ីយូរទៅយើងរកស៊ីបាន7ឆ្នាំចប់កុងត្រាបាន 2 ដងកុងត្រាម្ដង 3 ឆ្នាំកុងត្រាម្ដងទៀតសុំគេ5ក៏ឲ្យតែ4ដល់ពេលយើងចប់កុងគេលែងជួលឲ្យក៏ខ្ញុំមានខាតបង់អីកុំព្យូទ័ររបស់ខ្ញុំក៏ប៉ុន្មានតែខ្ញុំទុកប្រើទៅដល់ពេលម៉ាស៊ីន print របស់ខ្ញុំដែរខ្ញុំទុកប្រើទៅខ្ញុំឡៃឡងឲ្យគេទៅដល់ពេលម៉ាស៊ីន photocopy ខ្ញុំអត់មានរបស់ខ្ញុំឲ្យជួលគេទាំងអស់ពោលការជួលគេចំណេញជាងពេលវាខូចគេមកធ្វើយើងភ្លាមឬក៏ធ្វើបានគេដូរភ្លាមហើយបើយើងទិញវិញខូចទៅរកអ្នកណាមិនងាយហើយជាងមករំមបានអញ្ចឹងខ្ញុំជួលល្អណាករណីខ្លះដោយសារយើងមិនមានជំនាញណាឥឡូវយើងចូលរៀន grammar ម្ដង grammar គឺ reporting grammar គឺនេះជាលំហាត់ទេលំហាត់សិក្សាអញ្ចឹងយើងមើលមេរៀន grammar មេរៀនវេយ្យាករណ៍ណា reporting ការរាយការណ៍ក្នុងការរាយការណ៍ភាសាអង់គ្លេសមាន3មាន direct speech reported speech និង reporting question អូខេឧទាហរណ៍ខ្ញុំនិយាយថាhe said អូខេអានេះខ្ញុំធ្វើមិនកែឡើងមកថាខ្ញុំនិយាយថា he said I hate you អត់និយាយថាខ្ញុំស្អប់អ្នកអាហ្នឹងហៅថា direct speech ដល់ពេលទៅ reported speech he said that ក៏បានមិន that ក៏បាន he hated me ឃើញទេអាហ្នឹងគេហៅថា reported speech ហើយមួយទៀតមកថា he asked អញ្ចឹងក្នុង reported speech ក្នុង direct speech គេដាក់វាក្នុងអភន្តរៈណា he asked why do you come late អូខេដល់ពេលខ្ញុំ reporting question he asked why I came late okay he asked why I came late នេះទៅជា reporting question អានេះខ្ញុំក៏បញ្យល់ខ្លីឲ្យយើងឥឡូវយើងមើលការបញ្យល់លម្អិត when we report someone said direct speech we often use reported speech តែពេលយើងនិយាយណាមួយជា direct speech ទៅប្រាប់អ្នកម្នាក់ទៀតយើងប្រើ reported speech ឧទាហរណ៍ I disagree with the general opinion ពេលទៅជា reported speech the chairperson said he disagreed with the general opinion អូខេហ្នឹងជាការឧទាហរណ៍ទូទៅឥឡូវមើលការបញ្យល់កាន់តែលម្អិត we often change the verb tense by moving it into the past when we use reported speech
the table show some typical changes គេថាយើងភាគច្រើនគឺយើងបដូរ verb tense ណាដោយបដូរវាទៅជា past tense នៅពេលដែលយើងប្រើ reported speech ណាឧទាហរណ៍ក្នុងតារាងនេះជាក្បួនផងជាឧទាហរណ៍ផង present simple យើងត្រូវកាលណាយើងក្នុង direct speech ជា present simple យើងធ្វើវាទៅជា past simple I agree he agreed ចាំអ្នកទាំងអស់គ្នាចំណាំមើល pronoun ក្នុង direct speech អាចជា first person អាចជា second person អាចជា third person ប៉ុន្តែក្នុង reported speech យើងដូរទៅជា third person ទាំងអស់អូខេបើ I ជាប្រុសយើងដូរ I ទៅ he បើ I ជាស្រីដូរទៅជា she ឃើញទេមិនដូរទៅ verb ណាដូរទាំង pronoun ទៀតណា we យើងដូរជា they we យើងលែងនិយាយប្រុសស្រីហើយបើជា noun the price នេះ the price ជា noun គឺជាបរិះទី3ស្រាប់ហើយអញ្ចឹងគេអាចសរសេរ the noun នឹងឡើងវិញ the price នឹងឡើងវិញឬក៏អាចដាក់ it ក៏បានដែរណាអូខេយើងមើល I នេះជាស្រីអញ្ចឹងដូរទៅជា she I នេះជាស្រីដូរទៅជា she I ជាប្រុសដូរទៅជា he ឃើញទេអញ្ចឹងចុះ verb present simple ដូរទៅជា past simple អញ្ចឹង complete ណាអ្នកទាំងអស់គ្នា direct speech ទៅជា reported speech មិនមែនដូរតែ verb ទេណាដូរទាំង pronoun បរិះទីប៉ុន្មានក៏ដោយក្នុង direct speech ដូរទៅជា reported speech គឺ third person ទាំងអស់ព្រោះជាការរាយការណ៍យើងខ្ញុំរាយការណ៍អំពីស្រីពេជ្រទៅដល់ណារ៉ែនឧទាហរណ៍អញ្ចឹងស្រីពេជ្រគឺជាបរិះទី3ណារ៉ែនគឺជាអ្នកទទួលពីខ្ញុំបរិះទី2ហើយខ្ញុំជាអ្នករាយការណ៍បរិះទី1អញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំរាយការណ៍គឺជាបរិះទី3ទាំងអស់ណាអញ្ចឹងក្នុងភាសាអង់គ្លេស first person មាន2 singular I plural V second person មានតែមួយទេ you singular ក៏ you plural ក៏ you ដល់ពេល third person មាន2ប្រភេទដែរ singular មាន3 he she it ដល់ពេល plural មានតែមួយគឺ they he សម្រាប់ភេទប្រុស she សម្រាប់ភេទស្រី it សម្រាប់របស់របរវត្ថុសត្វរបស់វត្ថុអីទាំងអស់ដែលពុំមានភេទអាហ្នឹងហៅថា it ណាអូខេ Any question everyone ឥឡូវខ្ញុំបញ្យល់ចប់អំពីបដូរពី direct speech ទៅ reported speech មានសំណួរទេបងប្អូនមានចម្ងល់ទេឆ្ងល់សួរបានណាមានឬអត់មានឆ្លើយថាមានអត់ថាអត់អត់មានទេ អត់មានអញ្ចឹងការបញ្យល់ខ្ញុំល្អឥតខ្ចោះណា the best ខ្ញុំតែងតែគិតខ្លួនឯង the best ជានិច្ចតែធៀបពិត the best ឬក៏អត់មិនសំដៅលើខ្លួនយើងទេសំដៅលើអ្នកដទៃគេមើលមកវិញណា pronoun and adverbs of time អញ្ចឹងការប្រើ direct speech និង reported speech មិនមែនដូរតែ verb ទេណាគឺដូរទាំង pronoun ដូរទាំង adverb of time pronoun ខ្ញុំនិយាយមិញហើយគឺដូរពីបរិះទីប្រមាណដល់ជាមួយទី2ទី3គឺដល់ពេលទៅជា reported speech ទៅជាបរិះទី3ទាំងអស់បរិះទី3នឹងប្រុស he បរិះទី3នឹងស្រី she បរិះទី3នឹង plural they តែ3ពាក្យហ្នឹងមានន័យបាទ noun រក្សា noun មកវិញមកអូខេតែបើ noun នឹងជាប្រុសអាចដូរទៅ he បាន noun ជាស្រីអាចដូរទៅ she បាន noun នឹងជាវត្ថុអាចដូរជា it បានប៉ុន្តែជាទូទៅកាលណា noun គេរក្សា noun ដដែលណាឧបមាថាnoun ច្រើនជារបស់ឧទាហរណ៍ថា the car hit the wall អញ្ចឹងយើងអាចនិយាយថា the newspaper ក្នុងសារព័ត៌មាន reported that the car hit the wall គេដូរតែ verb ទេឡានគេទុកដដែលណាអូខេអញ្ចឹង
សូមមើលប្រយោគមួយផ្កាយនេះណា Pronoun and possessive adjective are often changed in reported speech according to gender and number អញ្ចឹងគេដូរទៅតាមភេទនិងចំនួនភេទប្រុសទៅជា she ឬក៏ភេទស្រីភេទប្រុសទៅជា he ឬក៏ his he subject him object his គឺ possessive adjective ស្រី she her មានតែពីរ she និង her object her possessive adjective ក៏ her ដល់ពេល it subject ក៏ it object ក៏ it តែដល់ពេល possessive adjective it's តែ it មាន s okay ចំពោះ adverb of time adverb of time គឺយើងអាច adverb of time and place ខ្ញុំភ្លេចសរសេរពាក្យ place មួយទៀតណាអញ្ចឹង adverb of time and place here ដូចជា there this ដូចជា that now ដូចជា then ដូចជា now ក៏បានណាគេវាប្រចាំគ្នាទៅវិញទៅមកបាន today that day tonight that night tomorrow យើងអាចប្រើ the next day or the following day បើសិនជា the next day ចុះដូរទៅជាអីគឺ the following day ចុះបើ the following day យើងអាចដូរជា the next day និយាយទៅឲ្យតែន័យដដែលតែពាក្យខុសគ្នាកុំប្រើពាក្យឲ្យដូចគ្នាទៅឲ្យសោះណា next Monday សម្រាប់ទៅថ្ងៃមុខប្រើពាក្យ the following Monday last Monday the Monday before ឬក៏ the previous Monday យើងអាចប្រើបានពីរ before ហ្នឹងគឺសម្រាប់អ្វីដែលមុននិងពាក្យ previous អញ្ចឹង the day before ប្រើក្រោយ noun ដល់ពេល previous ប្រើមុន noun ឧទាហរណ៍ថា last Monday យើងអាចប្រើ the previous Monday ឬ the Monday before next week we have to say the following week អូខេនេះនិយាយពីការបដូរ pronoun និងបដូរ adverb of time អូខេឥឡូវយើងចូលដល់ប្រើប្រាស់ verb ប្រើប្រាស់ verb ក្នុង reported speech ក៏ដូច direct speech ដែរគឺប្រើ say និង tell តែពេលក្នុង reported speech គេប្រើ said និង told ប៉ុន្តែគេអាស័ព្ទដើមរបស់វាគឺ say និង tell អូខេ when we use tell an object is required មានន័យថាពេលយើងប្រើ tell ត្រូវដាក់ object ដាក់យ៉ាងម៉េចយើងមើលក្បួនមើលរូបមន្ត subject plus tell plus object that can be used or not up to you it is not important and then with reporting statement okay Peter told his boss that he would be late okay then told someone and then the reporting statement when we report using say and other reporting verbs an object isn't required អញ្ចឹងពេលយើងប្រើ say ឬក៏ reporting verb ដទៃទៀតយើងមិនចាំបាច់មាន object ទេអូខេអញ្ចឹងយើងមើល subject plus say plus that plus reporting statement okay look at the example Peter said that he would be late Peter said that he would be late that មិនបាច់ប្រើក៏បានដែរ Peter said he would be late okay អញ្ចឹង say និង tell ប្រើបានគ្រប់ reporting statement ទាំងអស់ប៉ុន្តែបើសិនជាចង់ឲ្យ specific ឲ្យវាជាក់លាក់ជាងនឹងកាលណា say និយាយអញ្ចឹងវាដូចដដែលអញ្ចឹងបើយើងគួរតែប្រើ verb ផ្សេងបានក៏ប្រើទៅដូចជា argue ពន្យល់ he said that I love you he said that he loved you report ណាប៉ុន្តែបើយើងនិយាយ he argued that he loved you ហ្នឹងវាដូចខ្លាំងជាង say បន្តិចអញ្ចឹងណាករណីខ្លះយើងមើលអត្ថន័យប្រយោគដើមរបស់គេចង់មានន័យទៅលើអ្វីសូមដូរ verb ទៅតាមហ្នឹងក៏បានអូខេ call ហៅទូរស័ព្ទ apologize សុំទោស concluded សន្និដ្ឋាន advise pronunciation មិនសិះ advise advised
អាហ្នឹងឲ្យដំបូន្មាន encourage លើកទឹកចិត្ត explained មាន ed ប៉ុន្តែខ្ញុំភ្លេចណា explain ពន្យល់ insisted អង្វរ promise សន្យា recommended ផ្ដល់អនុសាសន៍ reminded រំលឹក okay and suggested ស្នើឬលើកឡើង he suggested that គាត់លើកឡើងថា he didn't want this happen okay like this want ប្រមាន okay ឥឡូវយើងចាប់រឿងទៀតហើយអ្នកទាំងអស់នេះមានសំណួរអីទេ any question yes or no okay អរគុណវីរៈដែលបានដាក់ welcome វីរៈណាដែលបានដាក់ ID នៅក្នុង YouTube មាន4នាក់ដែរនិយាយទៅក្នុង YouTube ជួនកាលសិស្សថ្នាក់ផ្សេងមករៀនក៏មានដែរគាត់ចង់រៀនមុនណាដោយសារគាត់បានមើលវីដេអូ clip គាត់មករៀនតាមហ្នឹងក៏បានគាត់ស្គាល់ channel របស់ខ្ញុំគាត់ចូលមើលណាជួនកាលមិនមែនត្រឹមតែសិស្សនៅមហាវិទ្យាល័យយើងឯងមកពីមហាវិទ្យាល័យផ្សេងទៀតណោះដូចខ្ញុំរៀនពេលព្រឹកអញ្ចឹងអូខេខ្ញុំរៀនពេលព្រឹកអញ្ចឹងមានសិស្សថ្នាក់អក្សរសាស្ត្រអង់គ្លេសមករៀនជាមួយខ្ញុំដែរគាត់ថាគាត់ចង់ចេះអង់គ្លេសបែប business ហើយគាត់ចង់ចេះ style បរិញ្ញាបត្ររបស់ខ្ញុំតាម online នឹងទៀតព្រោះគាត់យកទៅបរិញ្ញាសិស្សគាត់ដែរគាត់គ្រូបរិញ្ញាដែរអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគាត់មានចូលដែរអូខេអញ្ចឹងមានអ្នកផ្សេងចូលយូរទៅខ្ញុំអាចល្បីណាបើចង់ល្បី live តាម YouTube ល្បីឥឡូវអូ live តាម Facebook អញ្ចឹងអ្នកថាមានសំណួរណាអញ្ចឹងទៅមុខទៀតណាចំណុចចុងក្រោយនៃ reporting គឺ reporting question ការប្រើសំណួររាយការណ៍ឬការរាយការណ៍ពីសំណួរអ្នកទាំងអស់នេះត្រូវបែងចែកសំណួរមិនមែនយើងបែងចែកទេសំណួរគេមានពីរប្រភេទគឺ yes no question និង information question អ្វីទៅហៅថា yes no question yes no question refer to the question that start the sentence with auxiliary verb or modal verb អូខេប្រយោគ yes no question គឺជាប្រយោគសំណួរ yes no question គឺជាសំណួរដែលចាប់ផ្ដើមដោយ auxiliary verb ឬក៏ modal verb ណាចុះ information question all any question that start the sentence with wh word តើគ្នាចាំទេ wh word មានប្រមាណអ្នកណាដឹង wh word មានប្រមាណឆ្លើយមួយបាទខុសក៏អត់អីដែរកំភៃសំខាន់ឆ្លើយ wh word មានប្រមាណឬ wh question word មានប្រមាណដូចជាមាន8ឯលោកគ្រូមាន8ដល់ពេលថាបានទៀតលើពេលគេថាមានប៉ុន្មានទៀតលើមាន6លោកគ្រូមាន6ពេលពេលណាថាប៉ុន្មានទៀតលើសុំម្នាក់ទៀតតិចលឺសូនអញ្ចឹងគាត់ថាខ្ញុំឆ្លើយខុសដឹងមិនអត់តាន់ដឹងទេតែដឹងខុសត្រូវទេអ្នក YouTube ឆ្លើយមួយ wh word មានប៉ុន្មាន wh question question word ឬ wh word អ្នកនៅលើ YouTube ឆ្លើយតា wh ទៅលោកគ្រូអត់បូកហើយចូលណាលោកគ្រូចុះហៅនឹងអត់មានមិនមែន wh អីចុះហៅក៏ wh ដែរហ្នឹងមាន7លោកគ្រូមាន7មាន8អញ្ចឹងខុសទាំងអស់ទាំងអស់មាន9ណាមិនខុសហ្នឹងមិនមានន័យថាយើងខ្លាចតែក៏ឈប់ឆ្លើយណាមិនអញ្ចឹងទេណាខ្ញុំសូមឲ្យអ្នកណាជួយឆ្លើយអញ្ចឹងគឺមានដូចជា what
where when where who whom whose sẽ tiệt which when មួយទៀតលោក when អូ when 2 4 6 7 Why លោកគ្រូ why and how អូខេ9ណា how ក៏គេចាត់ទុក WH ដែរយើងរកមើលមានពាក្យ WH អត់ក្នុងហ្នឹងមានណាអូខេអញ្ចឹងចាំអត់អានេះ9ពាក្យហ្នឹងទាំងអស់មិន7មិននេះទេហ្នឹងពាក្យហ្នឹងគឺគេហៅថាឲ្យប្រយោគសំណួរដែលចាប់ផ្ដើមពាក្យអស់ហ្នឹងគេហៅថា information question ណានេះអញ្ចឹងបើ yes no question យើងប្រើគេពាក្យif ឬក៏ whether ណាប្រើ if ឬក៏ whether ណា if ឬក៏ whether ហើយបកប្រែខ្មែរថាតើហើយគេអាស័ព្ទយើងប្រើ ask យើងប្រើ question ប្រើ inquire បកប្រែថាសួរថាតើឃើញទេអញ្ចឹងកាលណា yes no question តែ complete នៅខាងក្រោយវាអីគេមិន question ទៀតទេណាគឺ reporting statement คล้ายជា statement ទៅវិញប្រយោគ direct speech ជា question ប៉ុន្តែទៅជា reporting question គេហៅ statement ទៅវិញលែងคล้ายជា question ហើយអញ្ចឹងគេអាស័ព្ទវាបដូរទៅដោយតម្រង់ប្រយោគធម្មតាមិនមែនជាសំណួរទៀតទេយើងមើល is Jane arriving today គឺ auxiliary verb ឈរពីមុខ subject Jane ប៉ុន្តែដល់ពេលទៅជា report think question he asked if Jane was arriving today ឃើញទេគឺបើយើងបកប្រែខ្មែរស្ដាប់ទៅដូចទៅនៅសំណួរដដែលប៉ុន្តែភាសាអង់គ្លេសអត់ទេកាលណាទៅជា reporting question លែងជាសំណួរហើយជាការរាយការណ៍ណាគាត់សួរថាតើ if នឹងថាតើគាត់សួរថាតើប្រើ whether ក៏បាន he asked whether ក៏បានគាត់សួរថាតើ Jane មកថ្ងៃហ្នឹងអត់អូខេបើសិនជា information question ឬយើងនិយាយថា question WH question គឺយើងយក WH word មកដាក់ដដែលមកវិញហើយនៅតែបកប្រែថាតើហ្នឹងបូកនឹងន័យរបស់ WH word why is Jane arriving today ហេតុអីបានជា Jane មកដល់ថ្ងៃហ្នឹងគាត់សួរថាហេតុអ្វីបាន Jane មកដល់ថ្ងៃហ្នឹងឃើញទេគាត់សួរថាតើហេតុអ្វីបាន Jane មកដល់ថ្ងៃហ្នឹង he asked why Jane was arriving today ពេលលែងជាសំណួរហើយអញ្ចឹងដាច់ខាតត្រូវតែជា reporting statement អូខេចប់ grammar នេះមួយអ្នកណាមានចម្ងល់សូមសួរហើយអ្នកណាស្ដាប់មិនទាន់សូមចាក់វីដេអូឡើងវិញព្រោះវីដេអូកំពុងបង្រៀននេះត្រូវបានថតទុកហើយតិចទៀតយើងខ្ញុំមិនយើងទេខ្ញុំនឹងទម្លាក់ជូនបងប្អូននៅក្នុង group Telegram អាចមើលឡើងវិញបានណាអូខេឥឡូវយើងមើលលំហាត់របស់វាអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលនេះជា direct speech we prefer painting in our old offices មួយទៀត I've always disliked the color of the wall មួយទៀត I'll need a larger desk អូខេអញ្ចឹងយើងមាន3ជា direct speech មិន reported speech ទេណាដល់នេះយើងមាន3ប្រយោគទៀតគឺជា reported speech ណា reported speech The receptionist said she would need a larger desk អញ្ចឹងគេរាយការណ៍កន្លែងនេះមួយទៀត23% said they prefer the paintings in their old offices អានឹង report ពីណាមកគឺ report ពីកន្លែងនេះមក
ចុងក្រោយគឺ report នៅកន្លែងនេះណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងមើល The CEO said he would always dislike the color of the wall. Yeah. The CEO said he always disliked the color of the wall. Okay. អញ្ចឹងអានេះគ្រាន់តែជាការឲ្យមើលថាគេ report អញ្ចឹងឥឡូវដកស្រង់វាមកដាក់នៅតាមកន្លែងនេះដកស្រង់លើហ្នឹងយកមកដាក់ direct speech present simple ប្រយោគណាគឺ we prefer ចុះដូរទៅជា past simple ដូរទៅជាអីដូរទៅជា they prefer ឃើញទេដូរ we ទៅ they good number 3 present perfect okay present perfect I've always dislike ទៅជា past perfect ទៅជា reported speech ដាក់អីវិញ She had. Okay, she had always. She had. Say cắt cứ she's always dislike. Trongក្រោយ future tense. All need. ទៅជា reported speech. Would. He would. She would. She would. Okay, she would. Need. ឃើញទេងាយមែនតើណាឥឡូវធ្វើលំហាត់កាន់តែងាយជាងនឹងមួយទៀតមួយនេះអានេះជា direct speech ឥឡូវ report ទៅជា reported speech I am not happy with the arrangement so she said thatយ៉ាងម៉េច She said that she was not happy. Good, very good. She was not happy. She was not happy with the arrangement. Okay, good. Thank you. Number 2. We're moving next week. មើលពាក្យ next week គេដូរទៅជា the following week. អញ្ចឹងយើងត្រូវដូរ we're moving ទៅជាស្អី He said They. Okay, good. They were moving. Right. Number 3. We have planned everything. They said they Had. good. Had planned everything. I left the company in 2001. He said that he had. Okay, he had. Yeah, good lady. កញ្ញានិយាយត្រូវណា He had left the company ចាំរមុនបានល្អ past simple ដូរ past perfect ណា in 2001. Last one, 5. I'll call back tomorrow. I'll call back at tomorrow. The caller said she would. would call back the next day. ឃើញពាក្យ tomorrow គេដូរទៅជា the next day. ឥឡូវលំហាត់មួយទៀតជាលំហាត់ចុងក្រោយនៃ grammar គឺឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើល verb វាគួរតែត្រៀយការជាមួយនឹងប្រយោគអីប្រយោគ A ដល់ F គឺជា direct speech ហើយ 1 to 6 គឺជា reporting verb អញ្ចឹង reporting verb នឹងគួរត្រូវមួយនឹងប្រយោគអីខ្លះ concluded សន្និដ្ឋាន apologize សុំទោស call ហៅទូរស័ព្ទ agreed ឯកភាពឬយល់ស្រប argue ពន្យល់ឬអះអាង ask សួរ
one concluded គួរប្រើជាមួយនឹង letter F នេះ to sum up មានសង្ខេបឃើញទេអញ្ចឹងយើងប្រើគាត់សង្ខេបថាអញ្ចឹងទៅ he concluded that the company could offer a 2% pay rise អញ្ចឹងទៅចាំបានទេ pay rise មានន័យថាម៉េចរៀនតាំងពីឆ្នាំទី1ខ្ញុំធ្លាប់រៀនណាដឹងថាពួកយើងបានរៀនមួយខ្ញុំអត់កាលឆ្នាំទី1 អត់បានទេលោកគ្រូ pay rise ឡើងប្រាក់ខែ pay cut កាត់ប្រាក់ខែណា apologize what letter C you are right call B កើតប្រេធំតិចណាសួរមើល4 agreed យល់ស្រប E wow clever okay argue បញ្យល់ឬក៏ A okay A you are right A ខ្ញុំក្រោយខ្ញុំអត់ឲ្យឆ្លើយទេខ្ញុំឆ្លើយវិញណាខ្ញុំឆ្លើយគឺ D ask សួរគាត់សួរ okay ថាតើគាត់អាចអាហ្នឹងបើសិនយើងសរសេរយើងនិយាយ he asked if he could take a day off ហ្នឹងបើយើងសរសេរ take off the following week okay. Okay. Chẳng tỏ tiết some opinion on art ដល់ listening ម្ដងណា listening អញ្ចឹងយើងមើលរូបភាពទាំងអស់មាន5យើងមើលតើអ្នកនិយាយទៅលើរូបភាពណាខ្លះអូខេរូបភាពបើសិនទាំងអស់ five speaker នេះ speaker 1 speaker 2 speaker 3 speaker 4 speaker 5ឥឡូវយើងមើលរូបភាពទាំង5ហ្នឹងតើអ្នកនិយាយហ្នឹងគាត់និយាយពី speaker 1និយាយពីរូបភាពណាមួយយើងដាក់លេខ1មកណាអូខេឧទាហរណ៍ថា speaker 1មួយនេះអញ្ចឹងយើងដាក់1អញ្ចឹងមកពេលយើងស្ដាប់ហើយអានេះខ្ញុំគាត់ឧទាហរណ៍ទេមិនតាន់ដឹងថាមួយណាប្រកបអញ្ចឹងតោះនេះជាសិល្បៈគំនូរណាជាសិល្បៈគំនូរListening script 5.3. Some opinions on art. Speaker 1. But what is it? Is that a head? Or is it an animal? I can't see how that is art. I mean, it doesn't look like anything real. Speaker 2. I agree with you that this is nice. It reminds me of being in a cafe in somewhere like Paris. But if you put it here, no one will see it. It isn't bold enough for this area. No, we need something else. Speaker 3. This is beautiful. But perhaps it would look better in someone's office. It's the sort of painting to help you relax.
Speaker 4. Well, I'm not really the right person to ask. I never go to art galleries, but this looks like what you see in cathedrals. It doesn't tell you what our company is about. When people come into reception, they'll think it's a Roman temple, not a high-tech business. Let's have something up to date. Speaker 5. This is quite good for reception because it shows a man thinking, which is quite a good image for our company. It says to the visitor that this is a company with ideas, that we're constantly considering the future of our company. Okay, now we finish listening already. And now let's see answer. So speaker 1 talking about this picture. Everyone. Here, speaker 1 talk about this picture. And speaker 2 why សុកជា screenshot ទៅដាក់ Telegram ហេតុអីបានសុកជា screenshot ដាក់ Telegram ខ្លាចអត់បានចម្លើយមែន Okay picture speaker 2 about this picture. Speaker 3 talk about this picture. Speaker 4 talk about this picture. Speaker 5 talk about this picture. ចឹងអ្នកទី1គាត់និយាយពីរូបនេះអ្នកទី2គាត់និយាយពីរូបមួយនេះអ្នកទី3គាត់និយាយរូបទីមួយនេះទី4រូបមួយនេះនិងទី5រូបមួយនេះឥឡូវមើលលំហាត់លេខ5 view you know view មានន័យថាទស្សនៈនេះពាក្យនេះ view មានន័យថាទស្សនៈ view មានន័យថាទស្សនៈអូខេទស្សនៈយើងទាំងអស់គ្នាមើលទស្សនៈទាំងអស់មាន8 A to H ប៉ុន្តែ speaker មានតែ5 A5 អញ្ចឹង speaker 1 គាត់មាន3 views speaker 2 គាត់មាន1 view speaker 3 has 1 view speaker 4 has 2 views and speaker 5 has 3 views 1 views so speaker 1 what are his views okay let me read all for you A thought that the picture should be bolder គិតថារូបភាពគួរតែច្បាស់ជាងណា commented that it didn't look like anything he knew មានយោបល់ថាគាត់មិនដូចអ្វីគាត់ធ្លាប់ដឹងទេគាត់ធ្លាប់ស្គាល់ទេ C explain what it was បញ្យល់ថាអ្វីវាគឺជាអ្វី D ask what it was បានសួរថាអ្វីទៅវាជាអ្វីទៅ E apologize for not knowing anything about art សូមអភ័យទោសដែលគាត់មិនយល់ដឹងអំពីគំនូរទេ F said it didn't look like art និយាយថាវាមិនដូចជាសិល្បៈទេមិនដូចជាគំនូរទេ G argued that the picture should be modern and contemporary បានបញ្យល់ថារូបភាពគួរតែទំនើបហើយទាន់សម័យហើយពេញនិយមណា H suggested where to put it H បានផ្ដល់យោបល់ថាគួរដាក់វានៅឯណាអញ្ចឹង speaker 1 with letter okay who know that អ្នកណាដឹងគាត់ដាក់ picture 1ដាក់ជាមួយនឹងសអីខ្លះ so F okay 2 more B លោកគ្រូ B right and one more FB and one more please
D. Yeah, congratulations. You are a good listener. ស្ដាប់បានល្អមែនណាត្រូវទាំងអស់ Speaker 2 Speaker 2 អាហ្នឹងលឺ bowl bold A A good A Speaker 2 about A ការស្ដាប់ជួនកាលស្ដាប់បានប៉ុន្តែអត់ចាំដោយសារទៅស្ដាប់មិញណាអញ្ចឹងកញ្ញាស្ដាប់បានល្អហើយ memory ល្អទៀត Speaker 3 Speaker 3 ចាំខ្ញុំឲ្យមើលបន្តិចណានេះគាត់ថា this is beautiful but perhaps it would look better in someone's office it's sort of painting to help you relax okay 8 very good really amazing ជាអស្ចារ្យ Speaker 4 there are 2ឡើងមើល Well, I'm not really the right person to ask. I never go to art galleries, but this look like what you see in cathedrals. It doesn't tell you what the company is about. When people come into reception, they'll think it's a Romance temple, not a high-tech business. Let's have something up to date. There are 2 for speaker 4. E E, you are right. One more. G G, yes. Hey, congratulations. ត្រូវទាំងអស់ណាសូមអរគុណចឹងក្រោយទៅខ្ញុំឆ្លើយណាអត់ឲ្យឆ្លើយខ្ញុំវិញ Let us see ត្រូវទាំងអស់ណាអូខេខ្ញុំពេលខ្ញុំរៀនចឹងដែរខ្ញុំជិះឆ្លើយចុងក្រោយ ឥឡូវកន្លែងនេះគឺជាគេឲ្យយើងរៀនធ្វើ presentation speaking ណាយើងធ្វើជាអ្នក recommend ឲ្យគេកន្លែង reception area គួរដាក់អ្វីកន្លែង the coffee area កន្លែងញ៉ាំកាហ្វេសម្រាប់គួរទៅដាក់អ្វីកន្លែងបន្ទប់ប្រជុំគួរដាក់អ្វី conference room ណាបន្ទប់សាលធំសាលប្រជុំធំគួរដាក់អ្វីណាអញ្ចឹងឲ្យយើងបង្កើតការប្រជុំមួយនេះ a meeting about artwork ការប្រជុំស្ដីអំពីសិល្បៈគំនូរនិយាយពីតំបន់ទាំង3ហ្នឹងណាអូខេអញ្ចឹងនេះគ្រាន់តែខ្ញុំបញ្យល់ពីលំហាត់ហ្នឹងទេតែខ្ញុំអត់មានចម្លើយជូនទេព្រោះវាជាចម្លើយយើងត្រូវធ្វើខ្លួនឯងណាអញ្ចឹងតទៅមុខទៀត participating in a meeting ការចូលរួមក្នុងអង្គប្រជុំមួយការចូលរួមក្នុងអង្គប្រជុំមួយ exercise 1 read the first 2 questions in line 1 and 2 of the article about meetings what do you answer what would you answer អូខេនេះគេសួរថា do you spend hours in meeting and often do you wonder when you are supposed to get some real work done អញ្ចឹងសំណួរមាន2នេះសំណួរទី1តើយើងធ្លាប់ចំណាយរាប់ម៉ោងក្នុងប្រជុំទេធ្លាប់ទេហើយតើអ្នកឆ្ងល់ទេថាពេលណាទើបគេឲ្យការងារយើងពិតប្រាកដធ្វើអូខេពិសេសអ្នកចូលធ្វើការថ្មីប្រជុំតិចប្រជុំអត់តបានការងារធ្វើអីស្រួលទេអូខេអញ្ចឹងយើងឆ្លើយមកឆ្លើយទៅខ្ញុំអត់មានចម្លើយឲ្យទេណាឥឡូវ look at exercise 2 now read the rest of the article តើមកអាន the rest នឹងចាប់ពីលេខ3មកនេះ the rest ផ្នែកនៅសល់ណាផ្នែកនៅសល់ទៅនេះណាផ្នែកនៅសល់ប៉ុណ្ណឹង the rest of ហ្នឹងផ្នែកនៅសល់ណា in most of the lines ក្នុងបន្ទាត់ភាគច្រើន there is one extra incorrect word គឺមានមួយពាក្យដែលប្រើមិនត្រូវអញ្ចឹងពាក្យដែលប្រើមិនត្រូវត្រូវលុបចោល put a line through the incorrect word so គូសបន្ទាត់កាត់លើពាក្យដែលខុសនឹងឯង some lines are correct មានបន្ទាត់ខ្លះត្រូវដែរមិនខុសទាំងអស់ទេ for example line 1 is correct នេះប
បន្ទាត់ទី1គេវាត្រូវអញ្ចឹងគេគូសអញ្ចឹងអូខេបន្ទាត់ទី1វាត្រូវគេគូសយ៉ាងនេះគេគូសហ្នឹងមានត្រូវនេះថាត្រូវ line 2 contain an extra word បន្ទាត់ទី2គឺមានពាក្យដែលលើសយើងត្រូវលុបចោលអញ្ចឹងលុបកន្លែងណានេះគេលុប fill out គេលុប out នឹងចេញឃើញទេគេលុប out នឹងចេញតែគេធ្វើបន្ទាត់ឲ្យយើងឃើញបន្តិចទេណាពុះតែបន្តិចទេឥឡូវនៅសល់ចាប់ពី3ដល់14ទាំងអស់គ្នាអានមើលហើយមួយពាក្យមួយណាដែលយើងគិតថាគួរលុបចោលអូខេពាក្យមួយណាយើងគិតថាគួរលុបចោលអូខេខ្ញុំតម្រិចឲ្យធំឲ្យអ្នកនរមើលឲ្យច្បាស់អញ្ចឹងប្រហែលជាពិបាកចំណាយពេលយូរអញ្ចឹងខ្ញុំចាក់សម្លេងឲ្យវិញចាក់សម្លេងអាណាដែលត្រូវណាឬអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលអត្ថបទនេះក៏បានដែរអត្ថបទនេះគឺខ្ញុំលុបអាពាក្យខុសចោលអស់ហើយនេះលុបអាពាក្យខុសចោលហើយបានយកមកបកប្រែជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែឥឡូវបើយើងអត់បានមើលតែបានធ្វើឥឡូវនឹងតែហ្មងស្ដាប់សម្លេងខ្ញុំដាក់អត្ថបទត្រូវឲ្យហើយចាំយើងស្ដាប់ឮពាក្យណាដែលគួរគូសចោលអូខេសូមស្ដាប់ឥឡូវនេះ Do you spend hours in meetings? How often do you wonder when you're supposed to get some real work done? Meetings seem to fill out our schedules, and most people would say that employees hate office meetings. It's one of those anecdotal things that's hard to question, says organizational psychologist Stephen G. Rogelberg at the University of North Carolina. I think it's a social norm to complain about your meetings. But when Rogelberg and his colleagues gave 980 workers one of two questionnaires about their time spent in scheduled meetings and overall job satisfaction, the get-togethers were not uniformly criticized. In fact, the study suggests that avoiding the weekly or even daily office gathering may not always be a good idea. They found that employees who are goal-oriented and whose work does not require much input do tend to be generally dissatisfied with meetings. But individuals whose work depends on interaction with others and who have somewhat flexible, unstructured jobs are actually more satisfied the more meetings they attend. Do you spend hours in meetings? How often do you wonder when you're supposed to get some real work done? Meetings seem to fill out our schedules, and most people would say that employees hate office meetings. It's one of those anecdotal things that's hard to question, says organizational psychologist Stephen G. Rogelberg at the University of North Carolina. I think it's a social norm to complain about your meetings. But when Rogelberg and his colleagues gave 980 workers one of two questionnaires about their time spent in scheduled meetings and overall job satisfaction, the get-togethers were not uniformly criticized. In fact, the study suggests that avoiding the weekly or even daily office gathering may not always be a good idea. They found that employees who are goal-oriented and whose work does not require much input do tend to be generally dissatisfied with meetings. But individuals whose work depends on interaction with others and who have somewhat flexible, unstructured jobs are actually more satisfied the more meetings they attend. Okay, so sentence 3. Is that correct? No. No. So what word we remove? We should remove. Attend. Attend, good. And 4, correct?
No. Which word we remove? Such. Such. 5. Correct. Correct. No, we remove the. We remove the. Okay, thank you. And 6. Correct. Correct. Good. 7. Wrong. Wrong. So which one should we In. remove? Remove? In. In. Good. And 8. Right or wrong? Correct or Wrong. incorrect? Wrong. Okay. Remove? 4. 4. Good. 9. Correct or incorrect? Wrong. Wrong. So the word to remove? Two. 2. Okay. And 10. Wrong or right? Wrong. Yeah, wrong. The word remove? Be about. About. Okay. And 11. Right. Right. 12. It. It Okay. is. Remove its. Okay. It. And 13. 13. Right. Right. And 14. That. Wrong. Remove. Wrong. Remove that. Okay, good. Yeah, amazing. You're right. Okay, so number 3. Do you agree with Roger Bird say in line 5 and 6? Okay, យើងអាចភាពទៅជាមួយនឹងអ្វីដែលគាត់និយាយនៅទំព័រទីនេះគាត់ថា I think it's social norm to complain about your meeting គាត់ថាវាជារឿងបទដ្ឋានសង្គមណាឬនិយមសង្គមហ្មងដែលនិយាយអំពីដែលតែងតែត្អូញត្អែអំពីការប្រជុំណាសង្គមទាំងមូលមានណាគេចង់ប្រជុំទេ agree or disagree ខ្ញុំ agree ហ្មងខ្ញុំមិនចូលចិត្តការប្រជុំទេនិយាយមែន Okay. At line 10 and 14 describe 2 types of employees. Which one you are? នេះ line 10ទៅ14និយាយពីបុគ្គលិកពីរប្រភេទតើអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ថិតក្នុងចម្ពោះណាអញ្ចឹងប្រភេទទី1គាត់អត់ចូលចិត្តប្រជុំទេតែប្រភេទទី2គាត់ចូលចិត្តប្រជុំព្រោះតើប្រជុំបានមានការងារធ្វើឧទាហរណ៍ដូចជាសន្តិសុខការងារសន្តិសុខបើអត់មានការប្រជុំអត់មានការងារធ្វើទេទៅដល់កន្លែងគឺមិនដឹងទៅធ្វើនៅណាទេអញ្ចឹងត្រូវតែប្រជុំណា Okay, now look at verb collocation ការពេលខ្ញុំបរៀនសប្តាហ៍មុនខ្ញុំបានបរៀនម្ដងហើយ collocation តើចាំទេ collocation មានន័យថាម៉េចចាំ ស្អីគេអាហ្នឹង អាហ្នឹងពាក្យពាក្យធំលោកគ្រូ ពាក្យធំ ពាក្យគុំ គុំត្រូវតាមត្រូវគុំមកពាក្យទៅមកពាក្យទៀតណាអូខេអញ្ចឹងបើចាំហើយអញ្ចឹងធ្វើលំហាត់នេះតែម្ដងអ្នកទាំងអស់គ្នា I like to កាលណាយើងបំពេញសូមអានឲ្យចប់ប្រយោគបានបំពេញត្រូវណា I like to a brief meeting next week Do you have any time on Monday គួរតែដាក់ពាក្យអីឥឡូវគិតមកសបកសិនឲ្យពេលគិត30វិនាទី សំណួរទី1មែនលោកគ្រូ បាទ ដាក់ give ត្រូវលោក give No not correct give to someone something collocation គេហ្នឹង collocation ហ្នឹង give តើមានមនុស្សម្នាក់ហើយមានរបស់មួយទៀត Okay I like to a brief meeting next week អញ្ចឹងយើង
ពាក់ព័ន្ធនឹងបើយើងនិយាយខ្មែរថាចង់បើកអង្គប្រជុំណាបើកអង្គប្រជុំនៅសប្តាហ៍ក្រោយបើកប្រជុំសង្ខេបមួយនៅសប្តាហ៍ក្រោយតើអ្នកមានពេលទេថ្ងៃច័ន្ទអញ្ចឹងបើកអង្គប្រជុំបើកអង្គប្រជុំគេប្រើពាក្យ hold hold a brief meeting ហ្នឹងបើកអង្គប្រជុំas the chairperson ក្នុងនាមជាប្រធាន might will the meeting ក្នុងនាមជាប្រធានគាត់ដឹកនាំអង្គប្រជុំណាដឹកនាំអង្គប្រជុំអង់គ្លេសថាម៉េច Okay run Okay good run the meeting អាហ្នឹង collocation ហ្នឹងដឹកនាំប្រជុំគឺ run the meeting Okay សុកជាមិន take ទេគឺhold ណាសុកជាគាត់ខំឆ្លើយពីខាង YouTube មកដែរណា Okay 3ខ្ញុំយល់កំណត់អ្នកហើយ I your point but there's one problem with it I see Okay I see your point Okay it's another memo from the boss telling me to another office meeting to attend very good to attend Okay to attend another meeting who ណាគេបង្កើតរបៀបវិរៈ for this who said Okay who set the agenda I ask you to minutes of the meeting តើខ្ញុំអាចស្នើអ្នកឲ្យស្មារតីអង្គប្រជុំ to take Okay take the minute មានន័យថាកត់ត្រាស្មារតីអង្គប្រជុំណាកត់ត្រាស្មារតីអង្គប្រជុំ minute ហ្នឹងមិនមែនមានន័យថានាទីណាបកប្រែថាស្មារតីអង្គប្រជុំតែនៃក្នុងម៉ោងគេហៅនាទីណាជួនកាលវត្ថុអញ្ចឹងដែរនាទីផ្សាយសម្លេងគេដាក់ the minutes of voice គេប្រើពាក្យអញ្ចឹងដែរ I think we should បន្ត next item ទៅចំណុចបន្ទាប់ទៅតាមរបៀបវិរៈ move on Okay move on I'm not sure I can completely ខ្ញុំមិនច្បាស់ថាខ្ញុំពិតជាយល់ស្របជាមួយអ្នកនៅចំណុចហ្នឹងទេយល់ស្រប along with ហ្នឹងប្រើមួយអី along with មានយល់ស្របប៉ុន្តែមាន verb មួយប្រើអីសារតែ3 go yes go the aim is to read Okay reach Okay good reach an agreement អញ្ចឹងនេះហៅថា collocation ពាក្យហ្នឹងវាត្រូវមួយពាក្យមួយទៀតណា We begin with Henrik who asked a short presentation ណាចុងក្រោយ verb អីនៅសល់មួយ who give to give ហ្នឹងហើយ who give Okay thank you now expression for meeting ក្នុងការនិយាយក្នុងការប្រជុំគេប្រើភាសា formal និង informal ប៉ុន្តែជាទូទៅប្រើ informal ទេប៉ុន្តែពិធីករឬ MC យល់ពាក្យ MC ទេពួកពិធីករគេច្រើនតែប្រើពាក្យផ្លូវការហ្មងនេះប្រើពាក្យហ្នឹងដល់ពេលអ្នកចូលរួមប្រជុំច្រើននិយាយភាសាមិនផ្លូវការទេនិយាយខាងនេះវិញអញ្ចឹងអ្នកទាំងនេះប្រៀបធៀបមើលតើភាសាហ្នឹងដូចគ្នាឬអត់គេឲ្យគំរូហើយគឺ0មួយនឹង A How about 1 ជាមួយនឹងសអី 1 មួយនឹងសអីមើលន័យដូចរន័យដូចរន័យដូចក្រណីដូច J what do you say You are right J ត្រូវហើយគឺ J ពិតមែនណាចុះ 2 2
E to Dជាមួយនឹង D វិញណា to ជាមួយនឹង D វិញនេះ to ជាមួយនឹង D ហើយ 1 ជាមួយនឹង G ហើយ 3 I'll go along with you E F E good E I suggest we move on to the next item on the agenda. Okay. 8 8, you're right. 6. Have we reached an agreement on this? Okay. Number 6 with letter C no, letter F. Agree ឃើញ agree ដូចគ្នា Okay. Sorry, but I don't quite follow you. សំទោសខ្ញុំតាមអ្នកមិនទាន់ទេ G G easy. Sorry, I don't understand. និយាយភាសាផ្លូវការបាក់ស្ដាប់បើនិយាយភាសាធម្មតាសួរស្ដាប់ I don't understand ហ្មងណា Would you mind បើអ្នកមិនយល់ទាស់ទេ telling us a little more about ប្រាប់យើងបន្ថែមអំពី I yeah. I like to suggest that we should ខ្ញុំសូមស្នើថាយើងគួរតែ B B you're right B នោះបាក់គោះបាត់ B ដាក់យ៉ាងមកឃើញ B last one អូមិញ K មិញចាំមកណាផ្លេចគោះមួយ K គឺលេខ 5 ណាលេខ 5 ចុងក្រោយលេខម៉ានចុងក្រោយអក្សរអី C នេះអូគោះអញ្ចឹងមើលបែកភ្នែកនេះដឹងណាណីទេអូខេអញ្ចឹងយកចម្លើយមកដាក់វិញល្អជាងចម្លើយដាក់តាមលេខនេះវិញមើលមិនតែឲ្យមើលបែកភ្នែកដឹងស្អីទេអូខេចេះបានត្រូវណាតាមអក្សរឲ្យចម្លើយពេលខ្ញុំផ្ដល់ចម្លើយអ្នកនរគ្នាយើងនឹងឃើញអក្សរហ្នឹងឯងអូខេចិត្តចាប់ហើយមេរៀនយើងអានេះគឺជាលក្ខណៈលេងspeaking និយាយគេឲ្យមនុស្ស2នាក់ខ្ញុំធ្លាប់លេងដែរល្បែងហ្នឹងកាលខ្ញុំនៅរៀនអ្នកឈរអញ្ចឹងទៅអ្នកជិតឈរក៏ដែរអញ្ចឹងទៅឈរទល់មុខគ្នាអញ្ចឹងណាឈរទល់មុខគ្នាអញ្ចឹងវល់វូចំអញ្ចឹងម្នាក់នេះនិយាយរឿងនេះម្នាក់នេះនិយាយរឿងនេះនិយាយឆ្លើយឆ្លងគ្នាតើមកម្នាក់នឹងដោគូម្នាក់ទៀតបវល់ទៀតអាហ្នឹងគេបវល់ដើម្បីឲ្យរើសអ្នកនិយាយណាហើយ expression ខាងនេះគេនិយាយពី expression meeting ក្នុងអង្គប្រជុំនឹងឯងពេលយើងសួរទៅអ្នកលេងហ្នឹង to give explanation អ្នកបវល់ហ្នឹងសួរទៅអ្នកលេងឲ្យផ្ដល់ presentation ឲ្យគាត់បន្ទាប់មកម្នាក់នេះជួយផ្ដល់គំនិតបន្ថែមអូខេអំពីអាហ្នឹងគេហៅ the meeting wheel អញ្ចឹងអានេះគ្រាន់តែខ្ញុំបញ្យល់ឲ្យយល់ទេมันមានទេនៅក្នុង online បវល់កងមិនកើតក្នុងថ្នាក់ក៏ខ្ញុំដែរធ្វើដែរអាហ្នឹងបវល់ទៅរកកងឯណាមកធ្វើអូខេអញ្ចឹងអត់ធ្វើទេណាកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងសូម skip ចោលហើយចូលមើលកន្លែងនេះវិញពេលប្រជុំយើងគួរតែប្រើភាសាទាំងអស់នេះពេលប្រជុំរឿងអីមួយហ្នឹងគួរប្រើភាសាទាំងអស់ហ្នឹងដូចជា should we have more coffee break for the new office decoration what color should the wall be ហ្នឹងអមយើងប្រជុំអំពីរឿងរ៉ាវទៅយើងអាចនិយាយភាសាយើងនិយាយអស់ហ្នឹងតើយើងមានការសម្រាប់ឲ្យបានច្រើនតិចទេតើ office ថ្មីយើងគួរតែប្រើអញ្ចឹងអ្វី we need new office assistant ឥឡូវយើងត្រូវការជំនួយការកាល័យមួយទៀតនេះ
What type of person do we want តើយើងចង់បានមនុស្សភេទអ្វី We have extra training budget យើងមានថវិកាបន្ថែមស្ដីអំពីការបណ្ដុះបណ្ដាល What type of course do staff want តើវគ្គសិក្សាអ្វីដែលបុគ្គលិកទាំងអស់ចង់រៀន 5. Do we need more or fewer office meetings តើយើងគួរតែមានការប្រជុំប្រចាំកាលឡើងនឹងច្រើនជាងឬក៏តិចជាងមុន អូខេអញ្ចឹងអានេះជាភាសាសម្រាប់និយាយពីលើនៅក្នុងអង្គប្រជុំឥឡូវយើងស្ដាប់អង្គប្រជុំមួយអ្នកនរគ្នា 5.4 ហើយមើលចម្លើយពី1ដល់4នេះកំណត់ត្រាពី1ដល់4នេះអញ្ចឹងកំណត់ត្រាគេកត់នឹងត្រូវទៅនឹងអង្គប្រជុំនឹងដូចទេណាអូខេអញ្ចឹងតិចទៀតខ្ញុំចាក់ឲ្យស្ដាប់ហើយនឹងខ្ញុំឲ្យអត្ថបទមើលអញ្ចឹងនេះគេដាក់ some information is incorrect listen to part of the meeting and correct it អូខេអញ្ចឹងមានអ្វីដែលគេសរសេរហ្នឹងគឺមានខុសកន្លែងត្រូវគូសត្រូវទៅកន្លែងខុសខ្វែងចោលហើយសរសេរឲ្យត្រូវមកវិញអូខេអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនហ្នឹងជាក្រុមហ៊ុនអីគឺ publishing company ក្រុមហ៊ុនបោះពុម្ពផ្សាយហើយtrade fair គឺនៅក្នុងទីក្រុង Seattle ហើយក្រុមហ៊ុនផ្នែករបស់ខាងយើងហ្នឹងគឺបានរៀបចំផែនការប្រជុំដោយមានកម្មវិធីរបៀបវិរៈនឹងក្រោមហ្នឹងនេះជារបៀបវិរៈ1 2 3 4អញ្ចឹងសម្រាប់បានឯខ្លះគេសរសេរ minute នេះហៅ minute ហើយអ្វីដែលគេសរសេរនេះសមាធិអង្គប្រជុំអញ្ចឹងយើងអាចលុបពាក្យណាដែលមិនប្រើពាក្យណាដែលខុសអូខេអញ្ចឹងស្ដាប់មួយខ្ញុំនៅពេលនេះដូចតទៅ Report on a meeting. Listening script 5.4. Report on a meeting. Okay, point 1 is about the conference. It starts on the 8th, but I think someone should go out early on the 6th. What do you think, Hugo? Sorry, but I did that last year and sat around for a day. There was really nothing to do. I think if we go early, it shouldn't be until the 7th. It really isn't worth it. Okay, that's fine. Do you agree, Dahlia? Sure. Do you want me to go? Is that okay with you, Hugo? Absolutely. Okay, point 2. I'm assuming you're dealing with that, Dahlia? Yes. I've already found a good hotel near the fair and I'll book the flights. Great. Now, what about this idea to sponsor a reception for delegates? In the past, other publishers have sponsored drinks and buffets in the evening. I'd like some views on this. Hugo? Well, they certainly attract people looking for a free dinner. I wonder if the evening's a good idea, though. Sorry, Hugo, I don't understand. Well, maybe if we just offer drinks at the stand at lunchtime, we'll get more people actually looking at books and talking to us. That's a good idea, Hugo. Yes, nice idea. Can you organize that, Hugo? What's my budget? Let me check with accounts after the meeting and I'll tell you. Sorry, Robert, but before we finish, there's a problem with the prices in the brochures. Really? Yes, the brochures have been updated with our list next year, but the prices are the same. We can get them reprinted, but not in time for Seattle. Oh, no, you're joking. Sorry. Any ideas? Let's just include the price list as separate from the brochure. We can say these are new for next year. But won't it show that prices have gone up? People will be able to compare next year's with this year's. True. What do you think, Robert? Well, we could include some offers on the new price list and show some prices haven't gone up. That might work. Okay, we finished listening already. So look at answer 1.
conference started on 8 January. Exhibitors are welcome to arrive on 6 to set up. Hugo said it was a bad idea. Yes. Right. Dahlia disagree and will go on 6. Right or wrong? This one wrong. Oh, sorry. Right, agree, but not on 6, on 7. On 7. គាត់ដំបងថាធ្លាប់ទៅថ្ងៃ6តែឥឡូវថាទៅថ្ងៃ7ទៅថ្ងៃ6អត់ប្រយោជន៍ហ្នឹងគេហ្នឹងខុសតែកន្លែងហ្នឹងមួយទេ Travel and recommendation. Dahlia offer to find find hotel and find flights. Right or wrong? គេកត់នឹងត្រូវឬខុស Dahlia offer to find hotel and find flights. Right. 3. Hugo suggested a breakfast buffet. No. He suggests a drink. He suggests drink as lunch. Okay. ថាឲ្យភេសជ្ជៈនៅថ្ងៃអាហារថ្ងៃត្រង់ទៅបានហើយ and Dahlia DS នោះគឺ Dahlia disagree. No, Dahlia agree. So again, this is you change to agree. Okay. Dahlia agree. Before lunch event, all agree? Yeah, right. And one more. Any other business? Dahlia point out a problem. Correct. The brochure has incorrect dates. Yes. Hugo offered to make a new price list. And yes, correct. And Dahlia and Roberts agreed. Okay, this one is correct. So, only minor incorrect for this information. Any idea, everyone? យើងមានចម្លើយខុសពីខ្ញុំទេមានទេចម្លើយខុសពីខ្ញុំអត់មានទេមានទេមានចម្លើយខុសពីខ្ញុំអត់ អត់មានទេលោកគ្រូ អូខេអត់មានអញ្ចឹងយកតាមខ្ញុំហ្នឹងណាអូខេហើយយើងស្ដាប់ឮដូចខ្ញុំកែនឹងមែនទេឮដូចចាំអត់ទេអូខេspeaking 5.3 short presentation ការធ្វើបទបង្ហាញខ្លីខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រឡប់មើលទៅទំព័រចុងក្រោយនៃសៀវភៅណាមើលនៅកន្លែងនេះ learning tip ពេលយើងរៀនធ្វើ present អ្នកត្រូវធ្វើម៉េចអ្នកគេប្រាប់មើលកន្លែងនេះ record the presentation listen afterwards which of the useful expression in exercise 3 did you use អញ្ចឹងចំណុចមួយដែលសំខាន់ណាអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ធ្វើ present មិនថាមុខវិជ្ជាអង់គ្លេសឬមុខវិជ្ជាអីទេអ្នកទាំងអស់គ្នាគួរតែថតខ្លួនឯងថតទាំងវីដេអូទាំងសំឡេងប្រើទូរស័ព្ទយើងស្រួលទេណាថតទៅបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលឡើងវិញអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងថាតើយើងគួរកែសម្រួលមិនអញ្ចឹងកាលណាយើងហាត់ធ្វើអញ្ចឹងតែ 2-3 ដងអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងធ្វើខ្លាចជា presenter ដ៏ល្អម្នាក់អូខេប៉ុន្តែ complete តារាងមួយនេះchecklist មិន tick ទាំងអស់ឲ្យតែបាន tick ទាំងអស់មានន័យថាយើងនឹងធ្វើ present បានល្អមកខ្វាយអសោះសំណួរគេសួរ
Did you spend time preparing and making notes តើយើងបានចំណាយពេលរៀបចំជាមុនគាត់ប្រើទុកជាមុនទេមុនធ្វើ present អញ្ចឹង Did you introduce the topic តើយើងនិយាយមានណែនាំ topic ឲ្យគេស្គាល់ទេមិនចូលទៅដល់និយាយហ្មងគេមិនដឹងយើងនិយាយពីអីអញ្ចឹងចូលដល់ដំបូងត្រូវតែប្រាប់ topic ដល់គេ Mention the 2 points អញ្ចឹង complete ក្នុង presentation យ៉ាងហោចក៏មាន2ចំណុចដែរណាហើយ complete time កំណត់ខ្លួនឯងផង at your own points ហើយ complete ចុងក្រោយណា answer the other students question or the audience question complete ត្រៀមខ្លួនឆ្លើយសំណួរគេផងបន្ទាប់ពី present ចប់អូខេឥឡូវលំហាត់នេះគេឲ្យយើង topic យើង3 A what is important when placing a newspaper at work តើមានអ្វីសំខាន់ពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មតាមកសែតអាហ្នឹង topic A topic B what is important when arranging in-house training in-house មានន័យថាផ្ទៃក្នុងណាផ្ទៃក្នុងនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនណាមានអ្វីសំខាន់ពេលដែលរៀបចំការបណ្ដុះបណ្ដាលផ្ទៃក្នុង in-house training ណាការបណ្ដុះបណ្ដាលផ្ទៃក្នុង What is important when selecting applicants for a job តើមានអ្វីសំខាន់ពេលដែលយើង select បេក្ខជនមកសម្ភាសន៍ការងារអូខេមកធ្វើការងារអញ្ចឹងកំណត់គេឲ្យយើង2ហើយនេះ The target reader where the advert appears អញ្ចឹងយើងត្រូវថែមកំណត់យ៉ាងតិច2ទៀតដល់ខ្លួនយើងណាមួយនេះ training needs of staff តម្រូវការបណ្ដុះបណ្ដាលនៃបុគ្គលិក the trainer គ្រូបកគោលអញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាអាចថែមកំណត់ខ្លួនឯងមួយពីរទៀតមក selecting applicant for a job គឺ personal quality លក្ខណៈសម្បត្តិផ្ទាល់ខ្លួន previous experience បទពិសោធន៍ពីមុនមកអញ្ចឹងថែម2 3ទៀតមកតាមយើងអាចថែមបានតោះមកយើងកាន់អ្វីយើងថែមយកទៅ present ណាអញ្ចឹងអានេះគេឲ្យរបៀប topic យើង A B C ណា topic 1និយាយពីការផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្ម topic 2និយាយពីការបណ្ដុះបណ្ដាល topic 3និយាយពីការជ្រើសរើសបុគ្គលិក topic C ណាឥឡូវយើងមើល speaking success ធ្វើម៉េចឲ្យរៀនបានជោគជ័យរៀននិយាយគឺគេប្រាប់នេះ Start your talk by saying what you are going to talk about. Separate each point clearly. Say why each point is relevant. Give an example to support each point. Okay គេឲ្យយើងចាប់ផ្ដើមនិយាយដោយយើងប្រាប់គេអ្វីដែលយើងនិយាយប្រាប់ចំណងជើងគេឲ្យច្បាស់ណាបន្ទាប់មកចំណុចនៃការនិយាយត្រូវបំបែកគ្នាហើយបំបែកគ្នាធ្វើម៉េចឲ្យចំណុចយើងបំបែកគ្នាហ្នឹងមានតំណែងតំណងគ្នាដូចប្រើ and ប្រើ first ប្រើ second ប្រើ third អីចឹង finally អញ្ចឹងទៅណាតមក complex ចំណុចមួយត្រូវផ្ដល់ឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងពីកំណត់យើងដែលមានណាកំណត់យើងរៀបចំទុកផ្សេងកំណត់ថែមនៅក្នុងពេលនិយាយនឹងផងណាពេលយើងព្រៀងធ្វើ present យើងមិនទៅសេអត្ថបទទាំងមូលទេយើងសេតែចំណុចទេតមកយើងថែមខ្លួនឯងនៅពេល present នឹងថែមថយណាអញ្ចឹង complex ពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់រៀន presentation ឲ្យបកែគឺ complete ថតសម្លេងខ្លួនឯងរៀនខ្លួនឯងមុនយកខ្លួនឯងធ្វើជាគ្រូនិងធ្វើជាសិស្សដល់ខ្លួនឯងណាធ្វើជាគ្រូផងធ្វើជាសិស្សផងអូខេធ្វើជាគ្រូពេលយើងស្ដាប់និងមើលអ្វីដែលយើង present រួចធ្វើជាសិស្សយើងធ្វើ present ខ្លួនឯងណាអញ្ចឹងខ្លួនឯងក៏បង្រៀនខ្លួនឯងបានដែរសម័យកាលនេះដោយសារយើងមានវីដេអូថតទុកណាអូខេទាំងអស់គ្នាឥឡូវគេឲ្យយើងធ្វើលំហាត់មួយ exercise 2 នេះមិញខ្ញុំនិយាយមិញគឺបញ្យល់ពី exercise 1 ហ្នឹងហើយណាអូខេឥឡូវយើងមើល exercise 2មានមនុស្សម្នាក់ឈ្មោះ Pierre គាត់បានធ្វើ presentation ដែលគាត់ជ្រើសរើសយក topic A topic A គឺ topic មួយនេះ topic ផ្សាយពាណិជ្ជកម្មតាមកសែតតើ expression ណាមួយដែលគាត់ប្រើ expression ខាងក្រោមនេះពេលដែលគាត់ចាប់ផ្ដើមធ្វើ presentation គាត់និយាយអី
បន្ទាប់មកបន្ទាប់ពីគាត់និយាយណា mentioning ហើយនិយាយ and sequencing the point ហើយនឹងធ្វើចំណុចទៅតាមលំដាប់គាត់ប្រើភាសាអីខ្លះ add information គាត់បន្ថែមព័ត៌មានអ្វីខ្លះណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់ស្ដាប់របស់ខ្ញុំបន្តិចទៀតហើយកុំភ្លេចគូសអ្វីដែលគាត់បាននិយាយពេលបើមានសភៅក្នុងដៃល្អណាមានសភៅក្នុងដៃល្អយើងគូសតាមហ្នឹងទៅ Listening script 5.5. Okay, so there are a number of points to consider when placing a newspaper advert because you want to be as effective as possible. First of all, there's the reader to consider. You need to know who you are trying to reach. So, for example, if your product is for teenagers, you need to put your advert into the type of newspapers or magazines they'll read. Right. The second point to remember is that once you've chosen the best newspaper, you also need to consider where it will appear. Obviously, the front page is good, but it's the most expensive place. That's also true for the back page. So look at the paper and decide which parts are most interesting to readers. Maybe it's the sports pages, or perhaps it will be in the TV section. Again, this will help you reach the right kind of reader. Something else is the appearance of the advertisement. You need something to get the reader's attention, like bright colors. Perhaps a photograph, or some of the words need to be very large. I think that all helps. Thank you. Now, Erica, can you ask Pierre your question about his talk? Yes. People say that newspaper advertising isn't as effective as, say, a TV commercial. Do you agree with this? Well, I think that it's true that TV commercials are sometimes very effective, but newspaper advertising can also be more. Okay, thank you, everyone. So please choose in starting your presentation. What did Pierre speak? When it's important to, the first thing when to, there are a number of points to consider when, which one? Look, here there are a number of points to consider when, so he used this one. And then mentioning and sequencing the points. He used first of all, okay. Yes, continue, lady. And then? In addition to. In addition to. About this one, he also used, like, for example, like he also said secondly, he also said something else. Okay. And for adding information, he speaks that you also need to consider. Okay, here you can read it again. You will see that you need something to get reader's attention. Yes, I already read that, so I have answer for you like this. He speak first time. He talked that there are a number of points to remember when, and then he start sequencing the point. Like, first of all, for example, he gave his own idea. He said, for example, and then he linked the first to the second by using the word secondly. And the second point to remember is something like this. And he also add his idea, like something else is. Okay, so when you speak, don't forget to follow his. It means
you can start, or you can use this one or this one or this one. It doesn't matter. Whatever you can use for the three things. And don't forget the topic, the draft that you make, first, second, third. Don't forget to add more, like for example, like something else, something like this. Okay. So this is the end of module 5. You have any question, everyone, about that, both language or grammar? Okay. យើងមានសំណួរឲ្យសួរខ្ញុំទេពាក់ព័ន្ធនឹងអ្វីមេរៀនទី5មេរៀនទី5យើងចប់ហើយមានអ្វីបរិញ្ញាមានអ្វីសួរខ្ញុំទេហើយការសួរពីមេរៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចសួរបានពេលនេះឬពេលណាក៏បានក្នុង7សប្តាហ៍ដែលជួបគ្នាហ្នឹងណាជួសួរតខ្លួនក៏បានសួរក្នុងក្រុមក៏បានណាអត់មានបញ្ហាទេសំខាន់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាឆ្ងល់ខ្ញុំរីករាយនឹងឆ្លើយ Okay, any question? មានសំណួរសួរទេអ្នកទាំងអស់គ្នា No question. No question, thank you. It means that I explained enough, right? So people in YouTube, bye bye.